Assalamu alaikum wa rahmatullah. Inshallah, we'll be beginning the first half of the 20th juz, which is about halfway down this page on the left-hand side, and we'll go ahead and begin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل عسى أن يكون ردف لكم بعد الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم فتوكل على الله إنك على الحق المبين إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع السم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتها فهم مسلمون وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال كذبتم بآياتي
بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي يتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحضرون وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى تريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن ننكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجاج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي يأتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما
بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقدني يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغرب إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر. وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, we just finished the recitation of the first half of the 20th juz. And for today's khatira or reflection that we'll do, we won't necessarily go into the tafsir or a reflection into specifically any of the surah in the 20th juz, but more importantly, the last 10 nights that we're about to begin our journey in. And we know that in the last 10 nights, the Prophet ﷺ and Allah subhanahu wa ta'ala in the Quran too, right? Inna anzalnahu fi laylatul qadr, that He tells us about the miraculousness of the night of Qadr. And that in our deen, we know that this is one of the nights in which
the divine decree is revealed. So for the people who, and there are different levels of the divine decree, right? So when we're talking about fate, or when we're talking about destiny or qadr, the ulama and the scholars and the shuyukh, they tell us that there are different levels of the decree that has been written for us. And one of the decrees, particularly the one that is unchanging, is the one that was written 50,000 years before any of creation, right? On the Lawh al-Mahfuz, on the divine tablet, preserved tablet. And that for the other nights that Allah subhanahu wa ta'ala bestows, right, the divine decree upon the rest of creation are the things that, for example, the people who are written to be going to Hajj next year, or the sustenance or the provision, or a lot of the goals and the ambitions that we have, the things that we've been making dua for, these things that our dua can change. The Prophet ﷺ, he shows us and tells us that the reason our dua is important is that even though Allah subhanahu wa ta'ala has written and decreed things for us, that our dua has an impact on those things. And they can change the course of what Allah subhanahu wa ta'ala has written for us. These are called the minor decrees. And so Islam, one of the beautiful things about our deen is that Allah subhanahu wa ta'ala provides us so many opportunities to either get closer to Him or to be able to redeem ourselves. And we know that of these opportunities, we have Friday, for example, Yawm al-Jum'ah, as one of the opportunities that gives us a way to reset our week. That everything that we've done from one week to the next, that can be forgiven. We know that Ramadan is our chance for that to potentially happen once a year, and particularly in these last 10 nights. And we'll talk about some of the merits of Laylatul Qadr that many of us are already familiar with, but just as a gentle reminder, especially in this time of when we're in that seclusion where some of us don't have access to the masajid, especially particularly the women in some of the countries. With COVID happening, the limitations on access and the limitations on being able to even do i'tikaf or to spend nights in the masjid, as was the practice of the Prophet ﷺ. And so Islam offers us many of these opportunities to be able to have these intense moments of spiritual reflection and experience where we can get closer to Allah. And when you compare this to other faiths or other religions, to my knowledge, right, there is no other deen that is so intentional that for the common person, right, not for the scholars, not for people who have dedicated their lives to studying deen, but for every single person, provides them with an opportunity to get so near to Allah subhanahu wa ta'ala. And to set aside the dunya, right? It's one thing to go into Ramadan with an intention and a intentionality in recognizing that this is a month that we need to strive in and to go above and beyond. It's another to completely set aside the last 10 days and to do absolutely everything in your power to stand in front of Allah subhanahu wa ta'ala on these nights in hope of getting the blessing and the bounty of receiving just an ounce or just a moment of His gaze, Azza wa Jal. And so of these greatest opportunities that we have in these nights is Laylatul Qadr. And the Prophet ﷺ, he tells us that whoever spends the nights of Ramadan in prayer out of faith and hoping for reward, he will be forgiven all of his previous sins, all of his previous dunub. And that the biggest of these opportunities is in these last 10 nights. And Aisha radiallahu anha, who knew arguably the Prophet ﷺ better than any of the other Sahabi or any of his companions, because she was his wife. And wives, they're able to witness your dedication and the trueness to your word in your ability to actually commit yourself to standing the night in prayer. If somebody goes, right, and they tell, and they're studying the deen and they're teaching people and they're doing all of these great things, but at the end of the day, if they go home and they aren't able to dedicate any of their time in the night to Allah subhanahu wa ta'ala, then that is a huge opportunity they're missing out on. And Aisha radiallahu anha, she tells us about how the Prophet ﷺ, when these last 10 nights came into fruition, right? When these last 10 nights began to
come up on the horizon, she said that he would, sallu alayhi, tighten his belt. In other words, when you get ready for something and like um, you're getting ready, right? And that it's kind of like that shake of the jacket, right? When you know you're ready to leave the door. And the Prophet ﷺ, she's telling us that he would tighten his belt. He would go absolutely above and beyond in these last 10 nights, that it didn't matter how much sleep that he got. It didn't matter what he had to do for during the day. He would make sure that he did not miss standing in prayer in at least all of these nights, and particularly the odd nights. And that he would waken his family, and that he would prepare himself to observe salah with more vigor, right? With more, not only duration, but with more like sukoon, with more focus and khushu'. And that this was particularly the habit of the Prophet ﷺ, that he would actually make sure, one, that his family was okay, but two, he would separate himself from the dunya. And especially in these last 10 nights, he would do i'tikaf. There was a habit of secluding himself in the masjid, sallallahu alaihi wasallam. And so, what can we do in the last 10 nights that we have? And for those of us who have had the opportunity to pray behind an imam, one of the blessings of Ramadan, and the Prophet ﷺ tells us, is at the very least that if we want the reward for standing in the night in prayer, that we stand behind an imam in a jama'ah for Isha, and that we at our very best try to do some level of tarawih or optional prayers behind an imam. And then for those of us who are even more able, to be able to make sure that we pray Fajr in jama'ah at the masjid. And these are very difficult things, especially when we're working such busy schedules and you're already standing in tarawih for the night. You're already exhausted by the morning. But this is that one reminder that the Prophet ﷺ said, try to remember that regardless of how exhausted you are, this is a once in a lifetime opportunity that Allah subhanahu wa ta'ala actually gives us every year. And there's beauty in that, because we don't know if we're going to witness next year. And we don't want to be amongst the people who had the opportunity to witness Ramadan and to be able to be alive and to witness the nights of Laylatul Qadr, but we weren't able to make the most of it. And so, what are some of the other things that we can do? Try to increase in any good deed that you can do. And serving your family, keep in mind, particularly for the family, the people who have families, and especially for the women and the mothers and the sisters, may Allah subhanahu wa ta'ala increase them and preserve them for their dedication to serving their families. And this is one of the highest forms of worship. It's something that oftentimes the men, right, in our families, we neglect. And the habit of the Prophet ﷺ was not to neglect his family and to go into i'tikaf, but rather he made sure they had what they need. And so making sure that we take care of our families before we dedicate ourselves to doing such tasks. And so making sure, right, that we serve our families. That's number one. Number two is try to increase in the sadaqah that we can give on these nights. And the hadith tell us that in particular, the Prophet ﷺ tells us to watch out for the odd nights. And it could be any one of these. And the hukam in the fact that it could be any one of these is that we don't just know when it's coming and, we wait for that, but rather we seek it. And Islam, as we talked about, is a deen, a religion where we seek the pleasure and the rida of Allah subhanahu wa ta'ala, both in the entrance of the month, but also in the entrance of these nights. And the Prophet ﷺ, he tells us that particularly in these nights, if we haven't memorized this dua, have a habit that we're in a constant state of saying, Allahumma innaka afuun kareem, tuhibbul afwa fa'fu anna ya kareem. That, oh Allah, innaka afu, you are the best of pardoners. Innaka afuun kareem, and the most generous. Tuhibbul afwa fa'fu anna ya kareem, and that you love to pardon, so, please pardon me. Not just to forgive us, but to completely forget and to erase any single mistake or displeasure or disobedience that we may have done from the entirety of our record. And so making a habit of doing that adhkar. And for those of us that can't pray, that, we talked about, you give sadaqah. And on top of giving sadaqah, you stay in a constant state of remembrance, of adhkar. And there's, one thing that I'll share with you that I've benefited from in the past year or two. There's a website. It's called My 10 Nights. If you just Google it, MYTEN, Nights, NIGHTS. It's actually a very beautiful application that allows you to automatically donate in certain amounts in the last 10 nights. It donates on your behalf.
And so take advantage of these things, or even if it's only $1, you don't know if this is a night in which one of your deeds is accepted, that Allah subhanahu wa ta'ala, He tells us that we get the reward of, better than 1,000 months. في ألف شهر. And the ulama, they say when Allah subhanahu wa ta'ala says في ألف شهر, the Arabs actually used to use the word 1,000 to illustrate infinite amount. You know how we exaggerate and that we say, oh, it's so and so months away. When we're talking about 1,000 months, the reward is actually not just specifically 1,000 months, but rather the reward is with Allah subhanahu wa ta'ala. And we don't know that $1 that we may have donated and that was accepted could have been worth the entirety of our lifetime. And so we ask Allah subhanahu wa ta'ala to allow us to be able to witness this divine night and to be able to alleviate any of our difficulties and our burdens that we are struggling with, and to be able to use this as a month in which we do not leave except that we are forgiven, and a month in which we do not leave except that our states and our hal are completely changed into a state in which is pleasing to Him. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.